7. mai ja neljapäev ning eesti keele tund. Ja me oleme sinuga eesti keele õpikus jõudnud leheküljele 58. Ole hea, tee lahti lehekülg 58. Nii, ja siin on üks väga vahva luuletus, mille on kirjutanud Ilmar Trull. Sa võid minuga koos lugeda, aga ma loen sulle selle siis praegu ette. Ja pealkirjaks on Mitmekülgne lehmatädi. Olgu maal või olgu linnas, tädi lehm on ikka hinnas. Meile tädi lehm teeb jooki, kärbestele maitsvat kooki. Aga vasikale tema on ta oma armas ema. Selline väga vahva luuletus, eks ole? Ja nüüd, kui sa seda vaatad siin, siis mul ei ole kahjuks seda siia ekraanile kuvada, aga sina oma õpikus ju näed. Seal on sul välja toodud sõnad, mis on kirjutatud sinisega. Loeme need sõnad veel kord üle, ja? Linnas, lehm, tädi, jooki, kärbestele, kooki, vasikale ja ema. Kas on mingi küsimus, mida me saaksime nende sõnade kohta esitada? Kas keegi tuleb selle peale? Kas need on omadussõnad? Kas me saame esitada küsimuse, missugune? Linn, lehm, tädi, jook, kärbes, kook, vasikas ja ema. Ei saa, eks ole. Me saame esitada küsimuse, kes või mis, eks ole. Nii et kes või mis, et tegemist on siis nimisõnadega. Kui eelnevalt vaatasime sinuga omadussõnu, siis omadussõna küsimus oli missugune. Nii, aga vaatame nüüd seda alumist pilti siin. Mina sätin ka ennast nüüd niimoodi kohe üks hetk, et sa näeksid pilti ja mina sind ka ei segaks. Nii, ja natukene allapoole, muidu ei paista need sõnad välja. Nii, tundub, et siin on see armas lehmatädi ja tema ümber on sõnamullid. Loeme kõik need sõnad ära, mis sinna siis on kirjutatud, et alustame siit altpoolt. Suur, vedel, armas, maitsev, kirju ja kallis. Mis sa nende sõnade kohta saad öelda? Missuguse küsimuse sa nende kohta saad esitada? Ja need sõnad näitavad omadust ja me saame märkida selle küsimusega, missugune. Missugune ta on? Suur. Missugune? Vedel. Missugune? Armas. Missugune? Maitsev. Missugune? Kirju ja missugune? Kallis. Nii, et me saame siis esitada selliseid küsimusi. Aga kui nüüd rääkida veel sellest eelmisest luuletusest, mis oli, et seal olid sellised sõnad võib-olla, millest võib-olla päris hästi aru ei saanud, aga katsume siis nendele sõnadele leida nagu tähenduse ka. Tädi lehm on ikka hinnas. Mis see tähendab? Kas tal on siis hinnasilt külge pandud? Tädi lehm on hinnas. Et see võiks tähendada seda, et tädi lehma kas austatakse või tädi lehmast peetakse lugu ja tädi lehma hinnatakse hästi kõrgelt. Ütlemegi nii, hinnatakse kõrgelt. Miks? Sellepärast, et ta annab meile midagi, eks ole, ta annab meile piima. Piimast saab teha väga palju erinevaid tooteid, jäätist, kohupiima, hapukoort, jogurtit, mida iganes piimatooteid meelde tuleb veel, juustu ja nii edasi. Et ta on tõesti väga hinnas, et teda hinnatakse kõrgelt. Nii, aga kui me nüüd räägime sellisest sõnast seal nagu vasikas, siis kes on vasikas? Vasikas on lehma laps, eks ole, aga kas keegi on kuulnud ka sellist sõna nagu mullikas?
vasikas ja mullikas. Siis kes on mullikas? Ja mullikas on vasikast natukene suurem noor loom, kes ei ole veel täiskasvanud veis. Nüüd sarnaseid nimetusi on ju teistel koduloomadel ka, näiteks varss. Varss on ju hobuse laps, eks ole. Kuidas me veel teda nimetame? Varss, sälg, säluks nimetatakse teda ka. Ja siis näiteks põrsas. Põrsas on siis sealaps, eks ole. Ja kas sa teadsid, et teda nimetatakse veel erinevate nimedega? Kesik, emis, kult, vastavalt siis sellele, mis soost ta on ta siis emane või isane. Aga need asjad tulevad kindlasti meil veel kordamisele, aga midagi võiks vahetevahel meelde ka jääda, eks ole. Nii, läheme kohe sinuga edasi ja läheme teise lehekülje peale, ehk siis lehekülg 59. Ja vaatame neid pilte. Nii, vaatame, kas sa neid korralikult näed. Mina jään nüüd küll päris ette. Nii, ja siin on all veel ka mingid sõnad, mis väga ei taha välja paista. Nii, ma võtan ennast kohe, katsun ennast hästi väikeseks teha ja panna kuhugile siia vahepeale. Nii, et nüüd peaks küll välja paistma, eks? Loeme ülesannet, mis me tegema peame. Loe sõnu piltide all, millise küsimuse vastuseks loetud sõna sobib. Nii, vaatame pilti ja vaatame neid küsimusi. Millise küsimuse vastuseks loetud sõna sobib. Nii, loeme kõigepealt ära need küsimused, mis siin on. Kes või mis see on? Missugune ta on? Mida ta teeb? Nii, ja nüüd katsume aru saada, missugune küsimus käib siis millise sõna kohta või vastupidi, missugune sõna käib millise küsimuse juurde. Nii, rebane. Esimese pildi all on siis kirjas rebane. Millise küsimuse juurde ta sobib? Kas me saame esitada küsimuse, kes või mis see on? Kas selle vastuseks tuleks rebane? Kui ma esitan küsimuse, kes see on? Siis vastus oleks rebane, eks ole. Nii et järelikult esimene pilt sobib esimese küsimuse juurde. Nüüd, kui ma võtan järgmise sõna, missugune ta on? Siis kas ma saan valida järgmise pildi? Jookseb. Missugune? Ei sobi, eks ole, aga mida ta teeb? Mida teeb näitab tegevust, jookseb, kas see sobib sinna alla? Õige. Mida ta teeb, jookseb. Võtame järgmise pildi. Järgmine pilt on kurb. Missugune ta on? Kas see sobiks selle pildi juurde? Kas me saame vastata, kui ma küsin, missugune ta on, siis sa saad vastata, ta on kurb, eks ole. Nii, võtame järgmine. Istub. Istub sobib millise küsimuse juurde? Kas kes või mis see on, missugune ta on või mida ta teeb? Õige, mida ta teeb, sest lõpus on nõrk B ja siin sõnal istub on ka lõpus nõrk B. Järgmine, muna. Kes või mis see on, missugune ta on või mida ta teeb? Millise küsimuse juurde see sõna muna sobib? Kes või mis see on? Vastus, muna. Ja viimane, rebase alla on kirjutatud rõõmus, siis millise küsimuse kohta see käib? Missugune rebane on? Ta on rõõmus, eks ole. Et nüüd siis saime nagu kõik vastused sellele kätte. Ja nüüd ma olen sul jälle siin pildi peal ees. Tõstan ennast natukese kõrvale. Nii. Ja sul on siin laused. Laused, mis võtavad kokku kõik selle, mida me just sinuga praegu tegime. Omadussõnade kohta saame küsida missugune.
See tähendab, et see näitab mingit omadust. Suur, väike, lühike, pikk, sile, karvane, näitab mingisugust värvi, eks ole, punane, kollane ja nii edasi. Või siis emotsiooni, rõõmus, kurb. Nii, tegusõnade kohta saame küsida, mida teeb. Ja tegusõna näitab meilt tegevust, eks. Laulab, istub, jookseb, sööb. Nimisõnade kohta saame küsida, kes või mis. Ja sel juhul on tõepoolest kas siis elus või eluta olend, näiteks ema, isa, õde, vend või pliiats, pinal, raamat, õun. Need on siis kõik nagu mis küsimusele vastavad. Nii, tundub, et selle leheküljega saime sinuga täiesti ühele poole. Võid praegu raamatu kõrvale tõsta ja otsida enda jaoks välja töövihiku. Nii, töövihiku. Leidsid üles töövihiku. Ja töövihik leheküljel 31. Töövihik leheküljel 31. Aga ühe asja me teeme sinuga veel enne ära, kui töövihikusse kirjutama hakkame. Et näitan korraks sulle uuesti siia seda väga vahvat pilti. On ju? Nüüd ma olen jälle natukene ees. Tõstan ennast kõrvale ära. Näitan uuesti seda pilti ja teate, mis me veel teeme? Me moodustame nende piltidega lauseid. Me ei ole tükk aega sinuga lauset teinud, eks ole? Nii, ja kasutame siis neid samu asju, mida me just praegu lugesime. See on siis omadussõna, mis näitab omadust ehk missugune ta on, siis tegusõna, mida ta teeb ja loomulikult kes, eks ole, et kes ta on, kes, missugune on ja mida ta parasjagu teeb. Nii, võtame näiteks selle alumise pildi siin, kus rebane istub ja siin üleval on üks väga vahva kollane liblikas. Missuguse lause saaksid sa selle pildi kohta moodustada? Ja ma natukene aitan sind sellega, et esitan sulle ette küsimuse. Missugune rebane, mida teeb? Nii. Paku välja mingi lause. Ja minu lause oleks selline, näiteks. Uudishimulik rebane vaatab liblikat. Nii, panen kohe sulle suurema pildi ka ja siis liigutan jälle iseennast eest ära. Nii, otsin sulle järgmise pildi, mille järgi saaks teha veel ühe lause, eks? Nii, nüüd abistavad küsimused oleks missugune, kes ja mida teeb. Milline või missugune, kes mida teeb. Milline rebane, mida teeb. Ja näiteks kiire rebane jookseb. Oleks siis vastus, eks ole. Kiire rebane jookseb. Nii, võtame järgmise. Kui sa nüüd seda pilti vaatad, siis milline see rebane on ja mida ta selle pildi pealt teeb? Missugune rebane on? Rebane on kurb ja mida ta teeb? No, võib öelda ka, et nukrutseb, eks ole, et kurb rebane nukrutseb, aga me saame ka öelda ju vaadata, mida ta tegelikult teeb. Ta ju istub. Järelikult lause tuleks kurb rebane istub. Nii, ja vaatame viimast. Jälle abistavad küsimused sulle. Milline, kes, mida teeb? Nii, milline rebane? Rõõmus rebane ja mida ta teeb? Seisab, eks ole, rõõmus rebane seisab. Vot sellised vahvad lauseid annab tegelikkuses moodustada nende küsimuste järgi. Nii, aga nüüd on sul juba töövihik ees lahti, eks ole, sa oled valmis kirjutama. Väga hea. Ega ma pildile ette ei jää, vist ei jää. Nii, loeme ülesannet. Number 1. Ühenda omadussõnad õige tegelasega. Ühenda omadussõnad õige tegelasega. Nüüd võid kasutada siis joonlauda ja pliiatsit, et tuleksid sirgemad jooned.
Loomulikult, kui keegi tahab, võib kasutada ka värvilisi pliiatseid, eks ole, aga mida me leppisime kokku, et me ei kasuta, on viltpliiatsid, sest need võivad töövihikust teisele poole läbi anda. Aga võib ka hariliku pliiatsiga teha. Nii, ja loeme ära koos need sõnad, mis siin on. Kaval, karvane, edev, näljane, punane ja hall. Nii need kõik on omadussõnad, nii nagu siin kirjas ka on, et nad on omadussõnad. Kas sa tead kõikide sõnade tähendust? Edev. No mida see edev tähendab? Missugune ta siis oli? Eputab, eks ole, ja tahab ennast näidata teistele ja nii edasi. Nii, aga nüüd siis mõtle. Kellele sobiks kaval? Nii, kumb neist on karvane? Ja kumb nendest tegelastest oli edev? Kes tahtis kiitmist saada? Kumb tegelastest oli näljane? Nii, kes neist on punane? Ja kes on hall? Nii, kuvan sulle kohe vastused ka. Ja vaata, kas sul sai ka samamoodi. Nii, väga tubli. Saame kohe järgmise ülesande juurde siis edasi liikuda, eks ole. Nüüd võib küll juhtuda, et mina jään ühe või teise asja puhul ette, aga ma saan ennast tõsta siia poole. Nii, no natukene paistab välja ka, eks ole, et saab seda pilti ka vaadata, et mina kaon küll ära, aga parem on, kui sa näed seda pilti, eks. Nii, selle ülesande puhul ei ole mul sulle kahjuks kirjutada ette sõnu. Mida ma saan teha, et sa saaksid kontrollida, kas sa oled õigesti kirjutanud, siis ma saan neid sõnu sinna selle tahvli peale kirjutada, mis mul seal taustaks on. Aga lepime siis niimoodi kokku, et sina hakkad juba tööle ja mina otsin selle tahvli välja, et siis sinna neid sõnu ka kirjutada. Nii, aga loeme kõigepealt, mis sa tegema pead. Number 2. Kirjuta piltide järgi sõnu, mis vastavad küsimusele, missugune. Missugune oli siis omadussõna, eks ole? See on missugune õun. Nii, mis sa nüüd sinna panna saad? Missugune õun. Kohe ma abistan sind, eks? Nii, ja teise õuna puhul, see on missugune õun. No kes sealt välja vaatab? Ja kui uss vaatab välja, siis me saame öelda õuna kohta, et ta on ussitanud õun, eks ole? Siis edasi, see on missugune õun. Nii, et nii kaua, kuni sina nuputad, ma katsun siis leida enda jaoks kohe selle ekraani, kuhu ma saan ka neid sõnu kirjutada, et sul oleks ka hea seda vaadata. Üks hetk läheb kohe aega. Nii. Et sinul on olemas töövihik ees. Ja mina kuvan siia kohe teksti kirjutamise. Nii. Teksti kirjutamise. Pärast ei saa teda väga palju suuremaks teha. Nii, aga hästi, katsume siis kontrollida. Esimene rida, mida sa siis saad teha, mida sa saad sinna kirjutada? See on missugune õun? Nii, vaatan, kas ma saan natukene suuremaks. Ja me saame öelda, et see on näiteks punane õun, on ju nii? Kas jääb liiga väikeseks kiri? Teen veel natukene suuremaks. Nii, nüüd võib-olla paistab, ma vaatan ise, kuidas see ekraani pealt meile paistab. Peaks olema näha, aga ma ei saa väga palju ekraani siin kahjuks suuremaks ka teha. Nagu tundub üks hetk, kohe vaatame, kas siit õnnestub. Ja saab. Nii, väga hea. Õppisin veel ühe nipi juurde. Nii, et ta võib olla punane.
Õige vastus loomulikult ei ole ainult mitte punane, vaid kui sa mõtlesid mingi muu vastuse ka välja, näiteks, et see võib olla ka terve, eks, sa ei pea kõiki sõnu kirjutama, ainult ühe sõna näiteks, aga mina panen siia terve õun, eks ole, et ei ole tüki küljest ära hammustatud. Siis mis ta võib veel olla? Näiteks maitse, hapuõun võib olla. Või siis vastupidi hoopis, et ta võib olla ka magusõun, on ju. Nii, et sinu enda valik, mis sa sinna siis veel paned. Ma kirjutan siia magus ka, äkki keegi tahab. Magus. Nii, ja mis variandid võiks veel olla? Maitse ka. Nii, ja maitsev näiteks. Sina vali üks sõna, kui sa ei ole veel kirjutanud. Nii, siis teise rea peal. Seal, kus ussike välja vaatab, eks ole, siis me saame sinna kirjutada, et see õun on kas siis ussitanud või näiteks auguga. Auguga õun võib ka olla. Nii, järgmine rida. See on näritud õun. Näritud õun. Või siis teine asi, seal on hambahäljed näha, siis me saame kirjutada ka sinna näiteks hammustatud õun. Või ka hambajälgedega, aga see sõna läheb väga-väga pikaks, eks ole, et seda võib-olla on keeruline kirjutada. Nii, järgmine õun. Mis ta on? Poolik õun, väga õige, see on poolik õun. No ongi pooleks lõigatud, ega me muud moodi öelda ei saagi. Nii, ja viimase pildi peal, keda sa seal näed? Kui sul on muinasjutust tuttav lumivalguke, siis tuleb sul äkki meelde, mida tegi võõrasema ehk siis see kuri nõid selle õunaga. Ta mürgitas ta ära, nii et me saame sinna kirjutada mürgine. Nii, mürgine. Mürgine. Et need oleks siis sellised vastused, mida me sinna kirjutada saaksime. Nii, ja tundub, et tänase tunniga saime sinuga ühele poole ja mida me siis täna õppisime? Õppisime sinuga, tuletasime meelde, millal me saame esitada küsimuse kes ja mis, millal missugune ja millal mida teeb. Kes ja mis oli nimisõna puhul, omadussõna puhul esitasime küsimuse missugune ja siis, kui inimene midagi tegi, ehk siis kui see sõna näitas tegevust, siis esitasime küsimuse, mida teeb. Nii, aga kohtume sinuga juba järgmises tunnis.